Bradas! Dobrodošli na još jednu recenziju stripa. Ovoga puta imamo recenziju stripa Corto Maltese, balada o slanom moru u izdanju Darkuda. Čuveni italijanski strip, rađen u franko-belgijskom u stilu franko-belgijske škole, u franko-belgijskom formatu. Čak su kasniji albumi Corta izlazili premijerno na francuskom jeziku, verovali ili ne. Ovde imamo dosta dodatnog sadržaja, kao što ćete imati prilike sada i da vidite na snimku, ali ono što je jako zanimljivo je da je tu predgovor Umberta Eka, takođe Italijana, naravno, ko drugi nego Umberto, jedan od najznačajnijih pisaca 20. veka, ali i veliki stripofil. Umberto Eco je jednom prilikom izjavio da uvek u svakom trenutku može da čita Dylan Doga i Bibliju. Based, zaista. Inače, ova priča ovog stripa, balade o slanom moru, je i jednostavna i duboka, i brza i spora. U kakvom si raspoloženju ti kada čitaš ovaj strip, on će da se prilagodi tome. Retko je koji strip, ako i jedan, uspeo da postigne ovakvu meditativnu atmosferu uz svu akciju koja se dešava. U osnovi to je jedna krimi priča, ali kriminalci u ovoj priči su gusari. Tako da nemaju onih klasičnih problema kao što je policija, ali imaju oluje, brodolome, ajkule, plemena ljudoždera i tako dalje. Priča je smeštena u jednu interesantnu geografsku i istorijsku lokaciju. Zamislite ovo, stotine malih i većih ostrva, punih stotina različitih plemena, urođenika sa svojim jezicima, kulturama i običajima, plus desetine stranih, što formalnih, što neformalnih vojnih sila, i kao šlag na torti razne kriminalne organizacije gusara. Sve te frakcije sprovode neke svoje tajne ciljeve u borbi za uticaj i moć nad ovim čudnim delom sveta. U sred svega toga upoznajemo našeg antijunaka Corta, koji je nošen talasima Tihog okeana od nevolje do nevolje, ali je tu svoj na svome. I Corto se tu osjeća kao kod kuće. On od starta deluje kao veoma sposoban kriminalac, ali prat nam odmah daje do znanja da on nije zao čovek, poput nekih drugih likova koje upoznajemo. I tako Corto sa lakoćom dobija naše simpatije. Ovaj strip kada je izašao nije se zvao Corto Maltese i on je bio zamišljen više kao, Corto je bio zamišljen više kao jedan od likova u priči, a manje kao klasični glavni lik koji će postati heroj tog nekog serijala stripova. Ali je tako napisan lik Corta da je bilo nemoguće da on ne pokupi sve simpatije čitalaca. Jednostavno je Chad, čoveče, jednostavno je giga-based. Kasnije je Hugo Pratt napravio serijal Corto Maltese kao u suštini spin-off ove balade o slanom moru. Hugo Pratt je ovde inače kompletan autor ovog grafičkog romana, dakle pisao je i scenariju i crtao je sam. Crtež je odličan, naročito izrazi lica likova dobro prenose njihovo stanje u tom trenutku, kolor dobro dočarava tu toplu klimu. Sviđa mi se što je Pratt organizovao radnju oko jedne misterije koja daje posebnu draž čitanju. Pitamo se šta će se otkriti. Lepo je što ova prva knjiga Corta funkcioniše samostalno kao nezavisna grafička novela, pa možete samo nju da kupite bez opterećivanja da li ćete skupiti ceo serijal, jer je zaista dug, ogroman, pun, mislim da ima 11-12 knjiga. Nažalost, druga knjiga pod nazivom U znaku jarca je jako retka i teško se pronalazi. Ali to ne treba da vas spreči da kupite ovu prvu knjigu, pa i ostale, jer su sve one donekle priče za sebe. Jedino, eto, bilo bi dobro ovu pročitati kao prvu, pa posle nije toliko važan redosled.
Ja dugo nisam uzimao da čitam Korta jer mi je delovalo to kao nešto što bi meni bilo dosadno. Ali pošto se uvek nalazi na svim top listama najboljih stripova, morao sam da se nateram da ga pročitam i da vam kažem, nije mi bilo dosadno ni jedne jedine sekunde tokom čitanja. Definitivno jedan od najdražih stripova koje sam ikada pročitao i svaka preporuka za Korta. Ocena od mene 5 od 5. I evo za kraj jedna zanimljivost, samo da vam pokažem. Evo pogledajte ovo ovde. Zagor Easter egg. Ne znam, procenite sami. Lajkujte ovaj video, subscribeujte se na kanal Bradas i vidimo se uskoro sa još recenzija stripova. Ćao!